Helo, dyma dyluniad y gêm. Nawr mae grid gwag i gael I chi o dan y fideo yma, a mae grid wedi llenwi hefyd. Nawr, os chi'n edrych ar yma, mae gyda ni 1, 2, 3, 4, 5 rhaniad. Mae gyda ni rhaniad ar gyfer y logo, rhaniad ar gyfer y pennawd, y cysylltiadau, y llwybr a'r prif adran. Nawr, os chi'n edrych fan hyn, mae gyda ni y mesuriadau. Chi'n gweld mae'r rhaniad logo top 0px. Nawr mae px yn sefyll am pixel. Chwith 0px. So chi'n gweld mae fe yn dechrau o'r top, dechrau o'r chwith. Lled 125 pixel ac hyd yn 110 pixel. Nawr, chi'n gweld y pennawd, rhaniad pennawd. Nawr mae'r rhaniad pennawd yn dechrau ble mae'r logo yn gorffen. So felly, os mae hwn yn dweud 125, mae'r pennawd yn dechrau 126. Eto, mae'n run taldra ar logo, ac felly mae'r hyd yn 10px, a mae'r lled wedyn yn 655. Nawr, os chi'n adio fyny yr 655, chi'n gallu cael ar 125, chi'n cael yr lled fan hyn wedyn. Nawr, os ni'n mynd lawr fan hyn wedyn, mae'r cysylltiadau yn dechrau ble mae'r logo yn gorffen eto, ac felly mae hwnna'n 110 o'r top, pixel o'r top, a wedyn mae fe'n 0 o'r 6. Ac dyna ffordd mae'r cynllun yn mynd. Okay? Mae pob rhaniad a lle a mae'r mesuriadau fan hyn. Nawr, amser y fyddwch chi'n creu hwn yn Dreamweaver, fyddwch chi'n methu defnyddio top, chwith, lled a hyd, achos mae Dreamweaver yn rhaglen Saesneg a bydd rhaid I chi gwneud yn Saesneg. Okay? Diolch yn fawr.